Horas ma di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan, siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas. Horas ma di hita saluhutna bangso Batak, manang di dia pe hita maringanan marhite sian channel YouTube-ta on. Di ombas on tapatupa do materi partingkian dohot inganan di na laho marsiajar, i ma di kantor sekretariatta on di bagas materi, i ma paratur ni parhundulan. Di setiap ulaon di hita di halak Batak, tangkas do i di angka susunan ni parhundulan. Jadi sada penghormatan do on molo di acara Batak. Jadi hani do taboto songon dia do hita pasahathon jambar hata dohot angka naeng sipasahatonta. Jadi di ombas on nunga mangarade ketua bidang adatta, i ma Insinyur Ompu Devan Sialoho. Jadi hupasahat hami ma tu hamu Bapa, asa hamu ma na patolhashon di pokok materinta di borngin on, asa tangkas diboto hami, jala tangkas ma dipaihutihut hami dohot denggan. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan, siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma paratur ni parhundulan. Paratur ni parhundulan. Paratur ni parhundulan molo diartihon secara tu bahasa Indonesia, boi ma dohonon on posisi duduk. Ate, posisi duduk. Iya. Posisi duduk di angka sada-sada ulaon, laos tarbuat do i di parngoluon siganup ari. Molo isarana hulahula, sai tong do tapajagat di halangulu manang sabola siamun, kan i do? Nang pe di parngoluon siganup ari. Ndang holan di paradaton. Jadi alana songon i non nangkiningan i, paratur ni parhundulon i non gabe tarbuat ma di parngoluon siganup ari. Di hamu angka amanami, ia ulaon ni hita Batak adong dua. Adong dua ulaon ni hita halak Batak. On ma na nidokna ulaon sisada hasuhuton dohot na sada nai ulaon sidua hasuhuton. Molo di ulaon sisada hasuhuton, boi ma tarida i non i ma ulaon contoh, tardidi. Nah, didok ma i non ulaon sisada hasuhuton. Malua sian pangkangkungion, boi dohonon i ulaon sisada hasuhuton. Maresmihon tambak, ulaon sisada hasuhuton. Ro manopot tulang, ndang i do, mamboan sipanganon na tabo, ulaon sisada hasuhuton. Molo pesta unjuk, marhata sinamot, marhusip, on didok ma ulaon sidua hasuhuton. Nah, sidua hasuhuton, berhadap-hadapan kedua belah pihak. Ate, asa tangkas taboto. Jadi molo di hita halak Batak, dua ma ragam ni siulaon di na manghasuhuthon. Molo dibereng sian na manghasuhuthon, sada, i ma ulaon sisada hasuhuton. Na paduahon, ulaon sidua hasuhuton. Nah, molo tabereng siulaon sisada hasuhuton, Isarana, ro berena manopot tulangna. Tontu nuaeng tulangna on manjou angka raja ni tuturna. Sahat do sipata dijouhon tu angka hulahulana, tu angka na mardongan tubu. Boru suang songon i nang raja ni dongan sahuta. Nah, asa taratur parhundul ni on, tarsongon dia do parpeakna. On do asa hombar tu materi manang judul ni materi manangkin paratur ni parhundulan. Nah, paratur ni parhundulan. Nah, na ro berena on manang keluarga na manopot tulangna on, langsung ma berhadapan marsipadok-padok dohot tulangna, i ma hasuhuton. Na ro i dohot na didapot tulangna i langsung padok-padok. I do nuaeng ate. Nah, molo digokkon tulangna na didapothon i sahat tu hulahulana, berarti hulahulana i parhundulna di sabola siamun ni tulangna i. Sabola siamun da, sala da. Songon i nang haha parhundulna, haha dolina, angka haha ni hasuhuton i di sabola siamun ni hasuhuton. Nah, molo anggina manang anggi partubuna dohot boru di sabola hambirang ni hasuhuton i. Ate. Da, nang sala da, sabola hambirang ni hasuhuton i. I ma molo anggi parhundulna manang anggina dohot parboruonna di sabola hambirang, ate. Nah, molo raja ni dongan sahuta, bebas, boi di sabola siamun ni hasuhuton i, boi di sabola hambirang ni hasuhuton i. Asa songon na tangkas nangkin didokkon ni amanta parolog ari, asa tarida di na pasahathon angka jambar, jambar hata dohot jambar na asing disi, ate. Jadi tarsongon i ma parhundulna. Nah, molo ulaon sidua hasuhuton, manang di pesta unjuk, kan nunga tangkas do taboto parhundulta, kan i nunga di sabola siamun, i ma angka hulahula, hulahulanta sude dohot tulangta. Na tapi na sabola siamun alai dialap pata, ala sesuai dohot kondisi ni inganan, situasi dohot kondisi manang situasi ni tempat, dialap pata. Songon i ma na di hamu hulahulanami dohot tulangnami. Molo pe songon i non parhundul na boi diparade hami, naung di sabola siamunnami ma hamu, las ma roha ni raja i. I do kan? I do hata i, hata parsimboran. Jadi tangkas taboto, songon i ma pangaturon ni parhundulan. Unang annon misalna molo hita manuturi angka na sada saulaon, ro angka tuturta, ndang taboto mameakkon di dia parhundul ni nasida. I do asa ringkot nitariashon on, asa boi do hita gabe panuturi di angka ulaon-ulaon sisada hasuhuton, nang pe molo pe di ulaon sisada hasuhuton dohot di ulaon sidua hasuhuton. Asa tangkas parhundul i non, ate, angka tutur na taundang manang na tagokkon manang na ro di ulaon i. I ma ra na boi dipatorang hami marhite-hite on, tung adong na hurang tangkas manang na hurang nasib di panorangionnami. Nah, boi ma marhite-hite panorangion na marsisungkunan hita, marsipatariasan, na gabe pamorahon pangantusionta be. Mauliate ma, partingkian on dipasahat hami tu hamu angka amanami. Ya. Udah. Jadi mauliate ma, Bapak Tua. Songon nangkin di panorangion taringot tu parhundul manang paraturan ni parhundulan. Na jotjot ma nang binege songon tu horong ni ulaula tulang. Iya. Na di gedung di sibola siamun ninna. Alai molo di bona pasogit na jotjot binege di Halangulu. Iya. Nangkin dipatorang bapatua molo haha doli ni suhut bolon i di sibola siamunna. Iya. Anggi dolina Hambirang. Hambirang. Mangalap hata nangkin ala ni situasi di pangarantoan on. Gabe sibola siamun ma tong dohot horong ni hulahula dohot tulang. Bola Hambirang. Ya, ya, ya. Bola siamun. Jadi tadohonon ma, ndang ibola siamun molo tung pe ibola siamun nami hamu, naung i ma parhalanguluon nami. Boi do songon i bapatua. Ya. Ala ni situasi. Ya. Terus na paduahon anggi dolina manang na anggina, anggi ni suhut bolon nangkin i sibola Hambirang. Ala memang on dope, nangkin adong dope hubege anggina holan molo i sibola Hambirang nga pasti boru. Manang na dohot angka aleale. Jadi asa boi do dipatorang bapatua, ate boasa ala ibana mambege na saleleng on. Iya. Alana ndang hea do holan i Hambirang nami ma hamu tu boru nami. Iya. Tor i do, ndang adong be. Sabotulna nga sadar hita sambola. Haha anggi doli nga tetap di sibola siamun. Iya. Jadi mauliate ma bapatua. Jadi mauliate ma di sungkun-sungkun ni Amanguda, ndang i do. Situasi ulaon di gedung dohot di jabu kan i do nuaeng. Na disungkun ni Amanguda on nuaeng ulaon di gedung ma on ate. Maralaman, i do ate maralaman di antara na bidang. Iya. Sasintongna Halangulu dohot sibola siamun kan penghormatan do i, angka inganan ni halak na dihormati. Kan i do nuaeng. Di sibola siamun nami ma hamu raja nami. Iya. Memang i do. Molo biasana, molo di Halangulu nami, on mandokkon di jabu do. Di jabu do asa adong Halangulu. Di jabu kan. Molo di gedung ndang adong ra Halangulu bah. Ndang huboto. Adong do Halangulu molo di gedung Amanguda Ompung Kaisar? Parhalanguluan. Parhalanguluan pe daong. Molo halak na modom do, hudia posisi ni ulu i non, i ma didokkon Halangulu. Hudia posisi ni pat, disi ma didokkon talaga. Kan i do nuaeng, talaga. Alai molo di gedung do Amanguda, tasesuaihon ma tu situasi ni inganan i, ndang mungkin dokkon di sibola Halangulu nami ma hamu di gedung. Inganan ni parpestaan. Alai molo di tonga ni jabu do, memang inganan ni parpodoman na jolo kan, sai adong do Halangulu jonok tu na tempat terhormat ma i non, ndang i do. Nah, i do. Alai alana i non di gedung, didokkon ma di sibola siamun nami ma hamu raja nami. Berarti singkat ni Halangulu do i non, alana i non di gedung, menghormati inganan ni hulahula i non dohot tulang i non, didokkon ma di sibola siamun nami. Molo didokkon di Halangulu nami ma hamu, hira na so pas do i non, alana ndang tonga ni jabu, ndang hea dipake modom gedung i non ra. Ate, i do logikana na huboto da. Logikana da. Alai na ate pe songon i. Ate adong pendapat na asing, alai molo dasar pemikiranku, hurang pantas do di gedung parpestaan. Molo pe songon i inganan ni parhundul ni raja i, naung di Halangulu nami nama hamu, hurang pas do huhilala. Artina alana ndang adong binoto Halangulu di dia, talaga di dia, molo di gedung parpestaan. Alai molo di jabu do di bagas, di tonga ni bagas, nga tangkas taboto di dia Halangulu, di dia talaga, apalagi molo hita. Kan i do nuaeng? I do, di dia hujur dompak dia ulu niba molo modom. Nah, i do Halangulu, parbantalan. Songon i ma Amanguda na boi patorang, ate. Alai molo na tarpasna nian sasintongna di gedung, molo pe songon i parhundul ni raja i, na boi diparade hami, ndang di sibola siamun nami ma hamu raja nami. I do ra na lebih pas. Ala memang tangkas di sabola siamunta. Molo didokkon di Halangulu, padahal parhundulna i do joro-joro ni pintu do, ndang i do, ndang mungkin talaga di sasintongna. Molo Halangulu justru inganan ni parhundulna i do Halangulu. Uni parhata i do Halangulu kan? I do kan molo jabu. Tarsongon i ma ra, ate, adong dope? Ya, ya, ya. Jadi songon na manyambung pertanyaan ni Ama ni Pani anak kan, kan. Molo di kota on ningon ma, Jabodetabek. Molo Halangulu ndang binoto ma nang i dia be. Alana sesuai selera do nuaeng angka na memiliki jabu dison. Jadi boha do teknisna molo ro ma hula-hula dohot angka dongan sahuta niundang tu adong ulaon di bagas niba. Mauliate ma. Jadi mangida situasi ate, mangida situasi molo songon jabu on do nuaeng, angka raja na digokkon dison angka hula-hula, sabola siamun ma, siamun naeng masuk ndang i do. Alana dison do kamar. Somalna parpeak ni kamar i do di dia. Isi do somalna hundul hasuhuton. Isi kan. Asi jonok-jonok mambuat sibuatonna, ate adong sibuatonna on kamar. I do. Jadi biasana posisi ni jabu nuaeng on dison, ndang i do, dompak dia kamar, disi nama hasuhuton, na di jolona i ma dianggap Halangulu. Nah, tahe i nama nuaeng on molo bagas di parserahan on. Kecuali molo di Bona Pasogit, nga taboto tangkas. Molo jabu di Bona Pasogit menghadap, anggo ndang hu timur hu barat, na dua on do. On do, ndang i do, anggo ndang hu timur hu barat, hu timur hu barat. I do jabu. Patokan ni jabu molo di hita. Ndang hea adong sian utara hu selatan. Ndang huboto adong jabu diboto hamu di hita hu utara selatan manang selatan utara menghadap. Ndang adong ate. Rata-rata dompak. Ai huboto da molo ndang hea hubereng na huboto da jabu antara timur hu barat. Di huta nami pe antara timur hu barat do. Angka di perkotaan na pe molo, Hah? Di perkotaan. Molo di perkotaan ndang boi be antong marlaku songon i, ndang i do. Alai molo aturan ni jabu i Bona Pasogit na jolo memang antara timur hu barat, ndang i do. Antara i do, anggo ndang menghadap hu timur, menghadap hu barat. Antara na dua, tarsongon i ma ra. Ate. Adingkan ni amang uda on nangkiningan i non. Jadi tergantung tu situasi, molo au mandok on, molo jabu i do kamar, markamar, alai adong do jabu i lantai sada ndang adong kamarna, i ginjang do kamarna. Berarti sabola siamun parmasuk tu jabu i ma Halangulu. Halangulu. Sarupa do i non molo di gedung. Parboru i non, hula-hula i non kan, molo pesta sidua hasuhuton, di sabola siamun do kan? Iya, sabola siamun masuk tu gedung on. Jadi dalam dunia pergaulan internasional juga, tamu itu selalu duduk di sebelah kanan. Ndang i do, alana tamu internasional ndang adong hula-hula, ndang adong boru i. Dulu do ison, sude gabe gedung do na manonton. Terlepas ulaon taruhon jual, alap jual, posisi hula-hula manang posisi ni parboru selalu di sebelah kanan masuk tu gedung. I do kan? Ulaon alap jual pe dohot taruhon jual, selalu dia parboru di sabola siamun. Nga molo songon au mandokkon, na ro do molo ulaon taruhon jual dohot alap jual singkon asing do parhundul. Ise na ro, ise na niambangan, hundul di sabola siamun. Karena tamu itu adalah raja. I ma molo menurut au da. Tarsongon i ma ate. Adong dope? Santabi, nangkin, parhalanguluan di sabola siamun dung masuk sian pintu. Molo ndang markamar. Parhalanguluan molo di hita ndang i. Alai adong ma sada ulaon. Bona suhut hundul ma ninna di jabu bona. Molo di halangulu do nangkin masuk tu sabola siamun dung masuk tu jabu. I dia ma jabu bona on. Kan i do biasana. Iya, iya. Di jabu bona ma hundul bona suhut. Iya. Jadi songon on ate, amang uda, kan, on kan jabu kan masuk do ate, sian on ma masuk ate, songon on do. Kan i do, Songon halangulu i, songon jabu bona i baen i. Jadi menghadap tu pintu on. Hasuhuton i. Hulahula i songon muda. Berarti gabe sabola hambirang ni suhut do berarti. Iya, tamu da. Daong. Parhalangulu, halangulu. Iya, iya. Halangulu tulang kan? Iya, berarti halangulu ma i songkalang i. Ala jabu bona do suhut, berarti i sabola hambirangna nama. Iya. Tulang hulahula. Tulang, iya. Jadi kan dia be, di gedung sonari kan nggak be. Terbalik kan? Terbalik. Iya. Jala i nama tong kan, ndang mungkin i songkalang i. I talaga on kan? I talaga on, mungkin, betul. Jabu bona i. Ate. Ate molo pasar roroni di mana jabu bona, ndang kan ndang jabu bona i kan? Ndang jabu bona i, jabu soding do i. Jabu soding. Iya, molo ndang tampar piring. Tampar piring. Iya. Iya. Jabu bona i, pojok-pojok i jabu bona. Gabe terbalik do berarti sonari. Iya, terbalik. I nama ate? Oh iya, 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 oh, udah, iya, iya, mulai. Nangkin jika beda sonari mengenai kasus parhundul. Sude do na tagokkon i aturonta parhundulna molo marulaon hita? Iya. Ingkon dihundul, olo di dia barang hundul. Ima tong, harus. Undangan umum sude. Harus hundul. Songon i nangkin hamu raja na digokkon nami. Masuk ma hamu. Nunga diparade hami inganan sabola hambirang tu gedung on. Silakan aja dicari di situ. Maksudna tong, unang pola kolu tulang na tapasangap, undangan umum. Kali, kali kawat. Maksudna kan adong protokol. Ini pasang amang uda do, raja na ginokkon kan. Iya. Telu baru amang uda. Ale, ale. Tanggal dua pasang udah sukun-sukun. Oh, iya. Baru, baru udah yang kanaro. Iya. Apa ingat tanggal dulu deh. Bah, ke peranan di protokol nih. Olo ni proses, baen dia do hamu, ndang siundang hamu do hami, ndang disuruh hamu hami masuk, ndang disuruh hamu hami hundul, inda do kan? Suang songon i nang ale-ale kan, i do angin. Iya. Dohot raja na ginokkon, alana memang tuan rumah. Iya, do. Masuk ma hamu. Nunga diparade hasuhuton inganan di hamu sabola hambirang masuk tu gedung on. Kan nunga tangkas. Ida. Ida ma ate. Ida ma ate. Oke. Ida ma ate. Iya. Mauliate ma, marhite-hite partimbangan taborngin on, nian hal-hal na ndang terlalu ringkot nian on, alai ringkot. Ndang i do wajib botoonta molo hita di na laho manuturi angka na sada-sada ulaon. Ndang i do. Jadi sengaja do on tangkas on gabe materi, unang adong na lipe. Unang adong angka ulaon na balga hita boi tatuturi hape ulaon na gelleng songon on, paraturan ni parhundulan ndang tangkas taboto. Adong ro hulahulanta, tabaen di sabola sambirang ni hasuhuton, nga salah. Ate, jadi asa tangkas, i do maksud dohot tujuan ni materinta di borngin on. Antong marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita parade Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.